Moi logote friend khan log pabole ase, Tizit la YouTuber khan. To tai khan moikhan la bosti ke Jubilee karne aha ase, 50 years Jubilee tate aha ase. To tai khan moi ke log kuribo koina tai khan kali moi ke phone kurise. To aji Burma aru India laga tate zero point na, tate log pabole ase. To tai khan aha ke moi rukhibo etia. To sabo, tai bi YouTuber ase, tai la naam ki thakise olop moi pahori jaise. Tai koi dibo yate na. To apni khan bi tai ke bi support kuri dibi, aro tai koa piche te aro. Friends, etia tai Tizit village pra ahishe. To etia moi la friend to etu ase, sabi. Tai ke log paishe moi. Hello guys, good morning and welcome back to Mr. YT Naga na, yeah, YouTube channel. Mr. Naga. So tai laga channel to moi olop kotha kobo ni koina ahishe. Guys, to moi koa nishina moi Longwa village te student golden jubilee khabole karne ahina ase. Hoi. To 3 days nishina hoise, to Longwa explore kurise, bishi khushi paise, aro thanda jaga ase. Apni khan next time Longwa bosti ke ahibole ase koile na, jacket na bishi bishi loi kena ahibi de, bishi thanda ase. Hoi. And guys, to bosti khushi paise, aro moi bacha time ko huna nishina he, uncle la ghor duita divide kurina Burma India ase koa to. Aji to moi chuku naked pa dikhi na bishi khushi paise, enaka bi ase ni koina to. Apni khan bi Longwa bosti ke jana koile to joldi joldi jai kena apni khan jaga explore kuri kena apni khan sob ke request kurise. Aro mon dukh laga khobor to aro ki ase koile to Longwa village te ITC na, International Trade Center aro industry office khan eman dangor dangor banai kena to use kurile bhal ase, hoile bi use nakurina misa misi pura puchi kena to ghor tu just a wastage of time na. Yeah. Enaka banai kena to dikhi kena bishi mon dukh bi lagise aro public khan bi hudise, public khan bi etia tu confusion stage ase, tahan kun ke nahude aro kun bi responsible nai etu karne to. Kun responsible ase etu building bana khan aro ki karne banaisile etu tu public khan bhabna kora nishina, public khan ke enaka sapna dikha nishina etu tu real te enaka kurile bhal ase koina moi Semi Vlogs laga family member para bi moi family member laga behalf te bi moi enaka kotha koi ase. Aro koa nishina etu chokra etu bishi bhal chokra ase, tai para he etu Jubilee laga clip khan loa te bishi help kurise, to hardworking guy ase aro struggling artist ekta ase tai bi, aro struggling YouTuber ase. To apni khan sob bi tai ke morom kuribi. Kile mane apni khan support nakurisile tai age te jabo naparibo, to etu karne to tai beginner he ase, hoile bi etu to beginning shuruat he ase, aha wala din ke bi etu bi bhal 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 content loi kena ahile apni khan sob ke entertain kuri thakibo. Etu karne morom para Semi Vlogs laga family member laga behalf te bi apni khan sob ke support kuri tai ke bi subscribe kuribi de, aro tai la channel te like kuribi, aro kitabha tai la channel te video ke advertisement ahise koile etu bi full sabi de koina apni khan sob ke request kurise. Thank you so much and God bless you all. Yeah, thank you. So, apni ke Dima, sorry, Longwa village te ahina kinika lagise? Matlab, kinika hawa pani kinika thakise? At first moi koi dibo, Longwa village te aha tu olop tu mane nijor alag laga manu khan la bosti ke jao olop tu kina ekta uneasy ekta feel hoi na. Hoi, hoi. Hoile bi kita ahai dise ek din aro dui din nishina boha piche tu pura bosti manu bi welcome kurise aro time bi nai, kot kot jaga te bhat khan khabole mati na, moi bishi busy man hoi jaise aro bosti laga weather tu bishi bhal ase, thanda jaga ase aro moi koa nishina apni bosti phale ahibo koile to jacket loi kena ahibo de koina moi etu la kotha. Bhat kha time te mangso dangor dangor pai hola. Etu mangso tu moi tu komti komti dibo ni bhabise, iman man di kene tu moi tu kali tu khaba bi para nai, bhikabole bi khichira, aro etu ki ase, lai na? Hoi. Etu kol laga pata ke loi jabo bole manu hangsu ne koina bishi mon bikhai na phikai dise. Oh, to so guys, moi tai la YouTube channel la link, moi la link tu than dibo tai la YouTube channel laga, to jaina tai la bi check out kuri dibi. And thank you so much. Aro next jaga bi sabo mohan. To apni khan support kuri thakibi. Thank you. Aro tai la Instagram aro tai la YouTube channel la link moi la YouTube channel ke thali dibo. तो so guys, मेरा फ्रेंड लोग वहाँ है क्योंकि वो लोग ऑफिस को देखने के लिए गया है और मैं अरुणाचल का साथ, अरुणाचल का बस्ती में जाने के लिए वाला गेट भी दिखाऊंगा आप लोगों को। और वहाँ कोई कुछ ऑफिस है, दोस्त लोग ने मुझे भी बुलाया है, तो वहाँ जाके देखेगा और वहाँ क्या है और क्या चीज़ का ऑफिस है और क्या चीज़ के लिए बना कर रखा है ना, वो भी देख लेता हूँ। पहले से बना कर रखा है, लेकिन कोई अभी वहाँ कोई नहीं रह रहा है और कोई वो घर का ख्याल रख रहा है। तो सही क्यों बना कर रखा है और क्या चीज़ का ऑफिस है, ये सब जाके देखते हैं। सो गाइस, इधर भी कोई लोग है, फ्रेंड लोग है। हाय तो बोल दे यार। Ayong, hi koi diyo na. हाय। देखो, और ये जाने वाला है अरुणाचल साइड में। तो देखो, मैं थोड़ा भी जूम करके देखता हूँ। To sai dekho, gate bahut acha se bana ke rakha hua hai. To abhi upar jayega. Wahan mera dost log hai. To jaake dekhta hoon. Ye ghar, idhar bhi ghar bana ke rakha hua hai. Bola tha na kya cheez ke liye bana ke rakha hai, kuch kaam ke liye bana. Maine pucha ki kisi ko, kuch kaam ke liye nahi hai ye ghar, aisa hi bana ke rakha hua hai. Dekho, dekhta hai ye ghar ka upar pehle. Ye dost log idhar video le rahe hai. Eman dur para bonai na rakhi na ase, aro kun bi nabohe, aro bonai na hole manu ke bohi rakhibo lage, manu ke bi narakhe. So, etu eman loss kuri na ghor khan ase Longwa village te. So, etu to lock ase, bhitor jabo napare. Etu lock hai, andar nahi ja sakta. Aur niche taraf wahan jaake dekhta hai kya cheez ke liye banaya hai. Bohi ase apni bi? Kile moi ke wait korna yo? Apni ke wait kuri thaka la ase na? Iman dukh paise de. Apni ki khai na aise? Coffee, coffee. Coffee. Kile mata nai? Aya, matisile apni iman upor thakise. Etu upor te uthibo paro na naparo? Ebar sai sabo de etu upor te. Kina uthibo etu upor te? Aya. You froze, bro, you froze. Thik ase? Ebe kam done. Bishi upor najabi de. Bishi upor najabi de. Guys. Etu to Longwa la chukri khan to ghas upor uthi ase, sabi to, moi to bhoi lage de. Bishi age te najabi. Bro, moi to nuthibo de. Moi bi nuthibo. Etu la YouTuber eman bhoi ase, ki kobo na? Na, na, moi to nuthibo, nuthibo. Sabi to tai to. Chalo guys, vlog to loi loise etia. Special number by Mister Khampai Konyak. Chalo, ekta gana. Chalo, chalo. Oh, nice song. Ghas ucha ase. Thank you. Thank you. Thank you for nice song. And sabi to etu guys, ghas para bishi niche dikhi ase. Aro chukri khan bishi uthi jaise etu ghas te. To moi bi uthibo. Moi to camera thuri na uthi sabo. Camera thuri na uthi. Nai, paribole bi chance ase moi bi. Olop to pura uthi thakise. To moi girise koile camera la, camera bi giri jabo. To. Woo! Hey, bro. Moi to uthi jaise re camera thuri na. Kote? Sorry, sorry, yate ase. Maiki khan yate ase. Moi gusibo. Camera thuri to. Moi giri jabo na. Oh, tai to naparibo. Teru almost to hobole naparo. Oh, sabi to. Matha press khushi na. Aise. Are, aise, aise. Ta chinta ba gusi naparo, ta olop musto ase. Like, mohan to olop patla hoise, ta uthibo parise. Moi uthibo parise. Hoile bhitor te gusibo parise. Because I'm too big na. To sabi chokri khan bi yate ase, aro moi bi bhoi khai. Aro yate kote matha rakhi thakise ko? Etu niche te ase ro, niche te ase. Oh, yate. Dikhi ase. To tai exact to nedikhi hoile local la to daba to na. Poila poila yate manu khan first time aro moi girile sita upor te jabo. Aro sita guri lo. Giribo, giribo. Sita guri lo, upor te jam guribo moi to. Sabi gari bi niche te. Aro etu sabi. Okay. Aro moi bhabi ase, sadi mohan ephale jabo koina, pore na, ophale na. Sadi bi jabo. Hello. Enjoying the wind. Eh, tai to aro moi bhabi ase, opor uthi jai sabi to. Oh. I'm the highest. Moi to bishi bhoi kha de, tai to chinna ba gusu na pare na, to opor te uthi jaise. Subscribe, subscribe. Subscribe to my YouTube channel, guys, and his YouTube channel. Moi link, moi la YouTube channel te thali dibo, tai la link. To tai ke support kuri dibi, aro hawa bi bishi mari ase. Longwa ke to na, ahibo kole tai kon nisna, jacket dangor dangor loina ahibo lage de. Bishi thanda ase, aro hawa bishi mare na. Hoile bi, Longwa ke to moi ki, Longwa ke na, moi ki khushi paise kole. To. To guys, etia moikhan etu ki laga ase, nai ase. Nai pan ase. To moi first olabo yate. Moikhan ena uthi kena ase, etia moikhan nami jabo. To ekdam ajuba laga ekta ghas ase. Poila to bosti manu khan koi thaka tu hadi khan rakhi thaka la ase etu ghas te. To eneka ase guys. Wow. Yeah, guys, vlog pe apni sai enjoy korise. Hope korise. Aro to next la video tai bi, sati bi uthise, tai bi uthise aro sabi. Tai bi namise, iman dukh para namise. Moi bi uthise, moi bi namise, aro apni bi uthise, apni bi saise na. To sabi aro tai bi nami ase. Moi bhabise tai to olop jump kuribo. Chalo, come on, come on, come on. Eh, olop sai kuri na. Oh, jump kurise tai. Aji kuna ghor.